Lamsogo jotono Swrang Chatini Kokborok koktwmao nongni logi tongo ang Onita, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Robindra Shatobarshiki Bhabono chati kwthar mwswngwi hayung ha bwrwirokni sal palaikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Haste biramni bwrwirokni sal palaijakha Agartala Rabindra Shatobarshiki Bhabono. Hoda hamkrai hoda rwngtang bedek Bwrwi Commission, Child Right Commission ni luajung bai o samung bwtang khlaijakha. Manjakha montri okra Professor Doctor Manik Saha, manjakha hoda hamkrai hoda rwngtang bedekni montri Tinku Rai, Tripura Bwrwi Commission ni Chairperson Jharna Debbarma, Child Right Commission ni Chairman, hoda hamkrai hoda rwngtang bedekni tangphang Topon Das, Saltang Hangkorni Police Super Doctor Kiran Kumar K Akorsong. Chati kwthar mwswkmani bisingtwi asalni hayungni bwrwirokni salni paithak panda phiyogwi rikha montri okra khobwi manjaknai nograirok. Panda kok santhani montri okra Professor Doctor Manik Saha saka, hakotorni montri bokhorok Narendra Modi bwrwirokni naikolmungno twi je samung bwtang khlai tongo, obo bai baksano haste haphangbo haino bwrwirokni sakao mokol rwui samung khlai tongo. Bo teibo saka, thangnai jorarogo bwrwirokno borom rwjakya, phiyaba tabukni haphang borom rwui tongo. Asalni pandao Anganwadi Center-o jerok samung kaham khlaio, borokno sokat-bo yapharjakha tei ICDS supervisor borokni yagobo sokat yapharwi rikha montri okra khobwi kubuni adongrok. যদিও মানে 8ই মার্চ হচ্ছে আমাদের আন্তর্জাতিক নারী দিবস এবং আমরা সেটা পালন করেছি, সরকারের তরফ থেকেও করেছি এবং বিভিন্ন সামাজিক সংস্থারও ওই দিনটা সম্মানের সাথে পালন করেছে। আমার কাছে ডিপার্টমেন্টের মন্ত্রী বাহাদুর একটু আগে বললেন যে গত 1 তারিখ থেকেই এই মাসের আজকের সমাপন দিবস, প্রায় 13 দিন সমানে এই যে আন্তর্জাতিক নারী দিবস সেটা পালন হচ্ছে। আমরা জানি নারী দিবস এখানে ইউরোপ এবং নর্থ আমেরিকার থেকে এটা শুরু হয়েছিল আন্দোলনের মাধ্যমে। নারীদের তাদের যে অধিকার, সেই অধিকারকে সামনে রেখে যে আন্দোলন হয়েছিল, সেখান থেকেই আলটিমেটলি আন্তর্জাতিক নারী দিবস উদযাপন, সেই ডেট 8ই মার্চ সেটা ঘোষণা হয় এবং এতদিন ধরে সেই আন্তর্জাতিক নারী দিবস আমরা পালন করছি। এখানে আমার পূর্ববর্তী বক্তারা বলে গেছেন যে আজ এইবারের যে আমাদের জাতিসংঘের যে থিম, সেটা হচ্ছে সমস্ত নারী ও কন্যা শিশুর জন্য অধিকার ও সমতা ও ক্ষমতায়ন। আমাদের রাজ্যেও আমাদের যে এবার থিম, ভবিষ্যৎ প্রজন্মের নারীদের ক্ষমতায়নের জন্য বাল্যবিবাহ। ত্রিপুরাতে এটা একটা অ্যালার্মিং কন্ডিশন। কিছু কিছু জেলা আছে, নর্থ এবং সাউথে, বিশেষ করে সিপাহীজলাতেও, এবং অন্যান্য সামাজিক ব্যাধি, সেগুলোকে নির্মূল করার জন্য আমাদের সম্মিলিত যে প্রচেষ্টা গড়ে তোলা, সেটা আজকে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের সেটাও theme. O sini Market Community Hall-o thwi yapharma panda songchajakha, pandao narwai okra wngwi phai manjakha Deputy Speaker Ram Prasad Pal. Dukli RD Block ni bising khopjaknai Osini Market Bebsayik Somiti Bazar Sommelon rwksawi sangrong salo Osini Market Community Hall-o thwi yapharma panda kotor songchajakha. O salo hatini 174 baniya khainai rokno twiwi kaisa malaima panda songchajakha. O malaima pandano rwgwi o salo 50 baniya khainai rok thwi yapharlaikha thwi yapharma pandao. Hasteni kwrwng kwrwng sakham nogo thwini biyal wngwi tongo. O thwini biyalno yakakna bagwino thwi yapharma tang bwtang rok tabuk luajijagwi tongo hasteni kwrwng kwrwng jagao. Abo hai kheno sangrong salo Dukli RD Block ni bising khopjaknai Osini Market Community Hall-o thwi yapharma panda songchajakha. O pandao narwai okra wngwi phai manjakha Bidhan Sabha ni Vice Principal Ram Prasad Pal, manjakha Block Panchayat ni Somiti ni adong Tuton Das, manjakha Hati Committee ni adong no khobwi juda juda adong rok. O salo thwi yapharma pandao kok narwkna phaiwi Vice Principal Ram Prasad Pal sapaikha, sebokni phaising ya, baniya khlaimungni phaising bwkha rwdi. Abai baksa raida saya twi baniya khlaimungno mwthakdi hwnwi kok kwcharkha baniya khainairokno o salo Vice Principal Ram Prasad Pal. Abai baksa je je borokrok raida saya twi baniya khlai tongo, o baniya khlainairokno kerongni bisingtwi kwrak yapri romjaknai hwnwi sai khna rwkha. Thwi yapharma pandao phaiwi Vice Principal Ram Prasad Pal. পেয়েছে। আজ সেগুলিরও পরিবর্তন হয়ে গেছে, আজকে এই দিনগুলি নেই। কিন্তু আমরা কেউ কেউ বাঁচিয়ে রাখার জন্য চেষ্টা করি। কি দরকার আছে? আমাদের কাছে তো, আমাদের দেশে, আমাদের রাজ্যে অনেক ব্যবসা আছে। আমরা সেই ব্যবসাগুলিকে আমরা যদি সবাই মিলে যদি আমরা প্রতিষ্ঠিত করতে চাই, আশা করি আমরা আমাদের রুজি রোজগারের ব্যবস্থা হয়ে যাবে। Hukbar khlainairokno swkangwi twlangna bagwi Pragna Bhabono haste beremni phwrwngmung panda songchajakha. Pandao phai manjakha Doctor B U Chowdhury, manjakha Secretary Dipa D Nayar khobwi Director Doctor Phuni Bhushan Jamatia akosongrok. Bubagrakhor akorni Pragya Bhabono kaisa haste beremni hukbar twi kaisa phwrwngmung panda eba training songchajakha. Hukbar khlainairokni rang thong kwrak wngthun, hamkrai wngthun, obono nai tongo hakotor hapang tei a bwkhakno samungbo khlai tongo mokoldi. Babisa bwkhak hukbaro kwtal sosimungni bisingtwi manwi khwnwirokno samungo thepawi teibo hukbar khlainairok kaham bwthai thariwi manthun, aboni bagwi hojakrokbo khlaijagwi tongo. Obo hai naithothok training ni bisingtwi Tangarong salo Bubagrakhor akorni Pragya Bhabono salsani obo haino panda khlaijakha. Manjakha hakotorni hukbar soisimung centerni Tripura haste bedekni ojama Doctor B U Chowdhury, malmata hamkrai tangbedekni tangphang Dipa D Nayar, haste hapangni hukbar tei hukbar hamkrai tangbedekni dagiphang Doctor Phani Bhushan Jamatia, bono karwibo kubuni tangbedekni tangphang dagiphang tei adongrok. Pragya Bhabono songchajak salthamni o pandao samung bwtango hasteni kwrwng kwrwng hamsani simi hukbar khlainairok phai manjakha. Aswk simiya training ni logi logi Pragya Bhavan Conference Hall nok bwskango kaisa exhibition bo phunukjakha. জানাই আজকের এই বিশেষ অনুষ্ঠানে। তো আমরা এই প্রোগ্রামটা 3 দিনের ওয়ার্কশপ করতেছি। আর আমাদের মেইন উদ্দেশ্য হলো যতটুকু অ্যাওয়ারনেস আমাদের কৃষক বন্ধু ভাই বোনকে দেওয়ার, যে কীরকম তারা নিজের লাইফে, মানে ফার্মারে এই রুরাল লাইভলিহুডটা ইমপ্রুভ করতে পারে, ইনকাম জেনারেশনটা বাড়াইতে পারে through agricultural intervention. আর আজকের এই স্পেসিফিক প্রোগ্রামটা হচ্ছে ক্রপ ইমপ্রুভমেন্ট, মানে খালি ক্রপ নিয়ে কীরকম আরও উন্নত প্রজাতির বীজগুলা, কাল্টিভেশন কীরকম, চাষ কীরকম করতে হয়, উন্নত পদ্ধতি, এইগুলা সমস্ত কিছুতে আমরা মানে 3 দিনের প্রোগ্রাম রেখেছি। বিশেষ আলোচনা হবে আর farmer scientist interaction সব কিছু হবে। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। 41 Ompi Nagar constituency ni MLA Pathanlal Jamatia ni yak bai chati kwthar mwswngwi Tripura Rural Livelihood Mission ni bwkhaktwi block beremni kaisa koklam salaima panda songchajakha Ompi Nagar Community Hall nogo. Tripura Rural Livelihood Mission ni bwkhaktwi block beremni kaisa koklam salaima panda songchajakha sangrong salo. Salsani bagwi o panda songchajakha TRLM officer Jayanta Reang ni chaitokmung bai Ompi Nagar Community Hall nogo songchajakha o panda. O salsani bagwi songchajak panda o narwai okra wngwi phai manjakha 41 Ompi Nagar constituency ni MLA Pathanlal Jamatia, manjakha Ompi Nagar ni BDO Ruatphela Darlong, manjakha Ompi Nagar BSC chairman Sindhu Jamatia no khobwi TRLM tang bedekni kubuni adongrok tei AHSC group ni adokjwk songrok. Panda o phai manjaknai 41 Ompi Nagar constituency ni MLA Pathanlal Jamatia panda o kok narwkna thangwi bo saka, hapang kwbangma sep sap ri tongo. A sep sap yachakna barja lukurokni. Hapangni sep sap manna bagwi apps rokni bisingtwi samung khlai tongo, phiyaba yachakya tongkosong lukurok. Sak hamyao kwlaikhe sak naijakna bagwi Ayushman card rwkha hapang, phiya swnamjakya tabukbo tongkho tongkosong lukurok. Aro bo da hapangni chaya hwnwi swngmung tisakha MLA Pathanlal Jamatia. Hapang lukurokno chubana bagwi insurance ni sep ri tongo, nok maya nok kwrwi rokno nok ri tongo, phiyaba lukurok yachakya o sep sap. Abo haino kok narwk phaikha panda o phaiwi 41 Ompi Nagar constituency ni MLA Pathanlal Jamatia. Kebo leader bai jogajog khainai khe phone manlaiya. Tabuk se aste aste network kisu kisu develop na improvement wngwi. Age prothom obosthay to ekdom network se kwrwi. Jogajog khainai bwswk kosto wngkha nai. Er moddho diyeo tini oro jaga phai sok phaimani ekta achievement ba ekta success hinwi no gosai nai mano. Tobe kisu kisu jagao chini lacking tongo, kisu obhab tongo. BDO saheb ni samani Locus kaisa apps tongo, o jagao entry khaiya khai kwbangma nirokni je sujog subida manthai tongmarok apply thangnai. Jemon Aadhaar ni update khaiya kwbangma tongo. Aadhaar update khaiya kheno bank bai link up khaiya kheno bank o onek kisu osubida phaio. Nini jara self help group khaiya tongnai rok, jara barite bose ache, আপনাদের মতো ওনারা কিন্তু এইভাবে মিটিং এর মাধ্যমে বা কোনো একটা সচেতনতামূলক শিবিরে অংশগ্রহণ করার সুযোগ পান না ওনারা। ওনারা কি পান না? ওনাদেরকে কারা সচেতন করবেন? যারা বাড়িতে বসে আছে, যারা self help group করে না। এই যে ইন্স্যুরেন্সের কথা, এই যে health card, Ayushman health কার্ডের ব্যাপারটা নিয়ে, আমরা যখন জিবিতে যাই রোগী নিয়ে, Ayushman কার্ড আছে? নেই। তো টাকা পয়সা লাগবেই। ঔষধ কিনতে গেলে টাকা পয়সা লাগবেই, অপারেশন করতে গেলে টাকা পয়সা লাগবেই। তো আয়ুষ্মান কার্ড থাকলে 5 লাখ পর্যন্ত সরকার খরচা বহন করবে। Sangrong salo koktwma thumnairokni panda songchawi silai bai choba khlaiwi kiphilnairokni manthai twi taisa hojak khlai rwkha TURIPCD group ni President Daniel Borok. Sangrong salo koktwma thumnairokni panda khlaiwi haino hai TURIPCD group ni phaisingtwi borokni manthai soktai rwgwi hojak khlai rwphirokha. TURIPCD group laithanai February talni 25 salmario hatai kotoro lahar kotor kasulaimani tei borokni 21 sanmung sanlaimani khajakya jorani bagwi lahar kasawi paithago hapangni Tribal Welfare tangbedek bai koklamo achukha TURIPCD group tei borokni manthai soktai rwnani bagwi gosiwi naharlaikha tei je mansak borokni manthai soktai rwnani chaitoknai hapang hwnwi kok rijakha, phiya tabuk kok kasai tongo. Politically je manthai tongo, a manthairok twiwi wngwi tongkha tabuk kese kere. Aborok twiwi tini sangrong salo koktwma thumnairokni panda khlaikha TURIPCD ni President Daniel Borok. Bo saka, kamini bumungrok swlaijagwi tongmani, aborok twiwi rwngsrwngnairok sinani wngthwng, kamini bumung swlaijakya tongnani wngthwng hwnwi saka TURIPCD ni President Daniel Borok. Bo teibo saka, Tribal Welfare tangbedek bai kok sawi borokni manthai soktai seplejagwi tongmarok je mansak dati rwjaknai hwnwi samani, abo taldok eba kwbang jora nangwi thangkhe bisisa naisingnani hwnwi saka TURIPCD group ni President Daniel Borok. Bo teibo kok satani sai khna rwkha, North East Industry Director phainai bwskangni 26 salmario phai sokphainai hasteo tei bo bai koklamo achuknai hwnwi saklaikha TURIPCD group ni President Daniel Borok. TUIRPCD je lama kasumani yagulo tai 4 tarik March chini Tribal Affairs Minister ni chairmanship o joto borok tei achuk baikha. Tei chini je khlaithai, chini tangthai, chini je tabuk choli thangnani je gosimani abono chwng final list khlai baikha, chwng buphuru submit khlainai gari khlaijak tongo, aboni system thangna bagwi no chwng nang narigo. Aboni logi o chwng je chini borok rokni hamna chana bagwi kaisa North East Industry je director bo phainai, seminar phainai 26 tarikh o, abo joto bodol tongnai, aboni pore training chengnai, aboni pore abo kaisa part je chengmani action abo khlaijaknai, tei kaisa chwng lukurokni koina muchungo chini je kamini bumung, wamni bumung wngwi thangkha, bamni bumung wngwi thangkha, abono chwng chini hasteni borokrokno, kamini borokrok ba amchaini borokrok a mungno borok chwng bai cooperate khlainai, borok rwkha khe chwng abono tabuk je bo jaga rwinai abo jati jati a mung swlaina bagwi a samung rok abo salaimani. Hwnkhe aborokbo ang koihoro je chini student wngthung ba chini borokrok wngthung, abo kono party nangya chini borokni bagwi je kamini bumung phankha ba ADC o chini kami rok habwi thangkha general o, abo yango je sokphaina nangmani abo signature nawi ba kebo abo khlainai abo joma rwphai khe chwng yang jati rok manai abo samung tabuk choli tongo. Abono bo koijago je borok rwphai thung hwnwi chini hasteni lukurokno. Khumulwngo tong kwchang halok narwkna bagwi Sangrong salo YTF ni bwkhaktwi bike rally kotor songchalaikha. Sangrong salo YTF ni bwkhaktwi kotorma bike rally songchajakha. YTF ni kwchak kormo bana twiwi bike rally khlailaikha kwbangma YTF ni siklarok. Khumulwng Syndicate bwskangni simi chengwi kwrwng kwrwng thaio berailaikha bike rally khlaimani bisingtwi. Bike rally songchajakmani soi naharmung wngkha sal kisa swkango Khumulwng amchaio tong kwchang halok swbaiwi tongkha samung sitra tangnairok. Khumulwng amchaio Tipra Motha khainai adongrokni sakao kwbangma kok silchamung silchawi thanarogo mamla khlaijakha. samung sitra tangnairok bai. Abo karwi Khumulwng headquarter o bo samung sitra tangnairokni phaisingtwi kwbangma kese kereng wngmani kok kasai phaikha. Tei Tipra Mothani warriors rokno kebengwi Khumulwngo tong kwchang halok subai tongkha chukli khlaiwi samung sitra tangnairok. Tei Khumulwng amchaio kaham samung bo khlaimung nukya. Aborok kasuna bagwi tini sangrong salo YTF ni bwkhaktwi kaisa kotorma bike rally songchalaikha tei bike rally khlaimungni bisingtwi Khumulwng amchaio tong kwchang halok narwknani bagwi joto lukurokno kok pirna bagwi o bike rally khlaimung. Abai baksa YTF simiya Tipra Mothani phan phunugwi, thansani phan phunugwi jeswk mansa tong kwchang halok narwkna bagwi o bike rally khlaikha hwnwi soi khna rwkha bike rally o phai manjaknai YTF ni adongrok. Belai no hambai chini joto media rokno. Tini chwng oro Khumulwng Syndicate o kaisa YTF ni bwkhaktwi kaisa bike rally songchajak. Tamni bai o bike rally hwnmale kaisa chini Honorable District President bo sai kwlangkha. Je chwng o amchaio bike rally wngmani karon tei chwng chini bwskangni je awareness chini public rokno, chini tong kosong, chini kusum kusum chai thanai chini bubagra bosong Tiprasa rokno twi kaisa chwng kaisa oro kaisa kuno peaceful ni bisingtwi je bwskango kaham kwrwng khe jotono o Khumulwng, Tiprasani Khumulwng, Tiprasani bisingtwi kaisa unity kaisa spread khaina nai tongo. A unity a thansani o rally hai se. Aboni bagwi oro tini kuno wngyawi oro tini just violence wngyawi oro kaham khe peaceful rally khaijaknai just Khumulwng complex headquarter o joto jaga o je oro je tongmani. Chwng oro phaigwi tabuk chini joto warriors rok. Naidi sob somoi no chini bwskangni lamani bagwi borok sob somoi ready tongo hai se. Within just one day, salsani bisingtwi no chwng o bike rally songchajakmani tini joto ready wngwi tini jaga jaga ni chini joto YTF rok tini oro ready wngwi borok jotono phai tongo. Tamni hinba chwng naio Khumulwng tong kwchang tongnani wngthung. Bwskango oro kebo oino dol khaiwi, oino kisisa biyang biyang khaiwi oro jeta violence srishti khaimano twi abo YTF sob somoi bwskang agogwi amo hai rokno mwthangna bagwi chwng sal brum brum tiyar tongo hai se. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই best. Raida chayatwi chirokjak kat twiwi TR02L1798 number mini lorry malkhung thangwi tongma jorao Kodamtola Palparao sogwi kheno lahar patimung patikha, patima thaio phai sokpaikha Churaibari bolong tang bedekni adongrok. Sal kolok romwi no Assam Agartala hasteni ari 74 hangkor Churaibari Kodamtola lama twi khe raida chayatwi bolongni rangmarokni kat phatar hasteo tlangjagwi tongo hwnwi kosijak wngkha Asamani. Twino routine checking o ongkhormani bolong tang bedek yang bwkhak sangrong sal phungo kat yak ton khlainairok bolong tang bedekni sebokrok achukjak hwnwi saimanwi kwcham lamano swlaiwi Kodamtola Palpara twi khe TR02L1798 number ni lorry malkhung bai tlangna naima jorao no malkhung lahar patimung kwlaikha. Lahar patimani koktwma mankha Churaibari bolong tang bedekni tangphangrok tei police rok patimung thaio thangwi malkhung bisingo tongma kat manlaikha. Phiyaba patimung thaini kharwi thangkha malkhung mothonai. এটা হলো কদমতলা, কদমতলার পালপাড়া এরিয়া। তো আমরা প্রত্যেকদিনই আমরা রেগুলার পেট্রোলিং করি। তো আজকের দিনে, মানে গতকালকে রাত্রে আমরা বিভিন্ন জায়গাতে অ্যাম্বুশ করি। তো তার ফলে এই গাড়িটা আমরা অ্যাম্বুশের, মানে যেখানে আছলাম ওই জায়গাতে না গিয়ে এইদিকে আইতেছিল। তো এখানে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, গাড়িটা মানে রাস্তার পাশে পড়ে গেছে। তারপর আমরা খবর পাইছি এবং আমরা সিজ করছি এবং কাঠ সহ গাড়িটা নিয়ে গেছি আমরা। কাঠ কতটা কাঠ হবে স্যার? আনুমানিক 100 সিএফটি কাঠ আছে। বাজার মূল্য কত টাকা হবে? বাজার মূল্য প্রায় 1.5 লাখ টাকার মতো। Tinini bagwi Kokborok koktwma musukno ulni koktwma sai manna bagwi joyakari naitongdi Swrang Chati, hambai.